أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فيا أيها الحاضرون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: innal abda la yamutu walidahu aw ahaduhuma wa innahu lahuma akul fala yazalu yad'u lahuma hatta yakatubahu Allahu barran. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah Jumat yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin, yang mana pada kesempatan kali ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan nikmat, mencucurkan nikmat, mencurahkan segala nikmatnya kepada hambanya, yaitu nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesempatan dan nikmat kesehatan, sehingga kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dengan tulus ikhlas melangkahkan kakinya menuju Masjid Agung Nurul Huda ini dalam rangka kita berbakti, mendharma baktikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala keikhlasan, ketulusan, langkah kaki, lambehan tangan kaki kita menuju ke Masjid Agung Nurul Huda ini senantiasa mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, dan nanti kita akan ditempatkan di sisinya. Amin amin ya rabbal alamin. Salat berkah salam marilah kita sanjungkan kepada junjungan kita Nabi sallallahu alaihi wasallam atas berkat perjuangan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai saat ini dan detik ini kita bisa melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah kerja keras beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui sahabat-sahabatnya. Walaupun kita tidak jumpa dengan beliau, tetapi kita berjumpa dengan sahabat-sahabat beliau, yaitu ustadz dan ustadzah yang sampai saat ini sedang mengajarkan anak-anak kita, bahkan kita senantiasa juga belajar kepada beliau-beliau. Mudah-mudahan dengan perjuangan beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini kita mendapatkan syafaatnya nanti di yaumul akhir nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tak lupa pada kesempatan kali ini kami selaku khotib mengingatkan kepada diri saya pribadi dan umumnya kepada kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan takwa inilah, insya Allah, bukan insya Allah tapi yakin, wa tazawwadu khairu zati taqwa. Dengan bekal takwa inilah kehidupan kita akan bahagia, bukan hanya bahagia dunia, tetapi juga kita akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat nanti. Amin amin ya rabbal alamin. Karena dengan adanya orang takwa, insya Allah kita akan mendapatkan jalan yang lurus, jalan yang senang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan siang kali ini kami akan menyampaikan judul khutbah yang berjudul adalah berbakti kepada kedua orang tua menuju kesejahteraan abadi. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sudah patutlah pada kesempatan ini kita bersyukur kepada kedua orang tua. Kenapa? Beliau adalah orang yang menghadirkan kita di dunia ini. Berkat dengan orang tua tersebut,
kita bisa hidup di dunia ini dengan kasih sayang orang tua ini, kita bisa hidup dengan baik. Hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saat ini kita masih di bulan Syawal, bulan yang penuh berkah, bulan yang penuh hikmah. Di samping kita berdharma bakti kepada Allah Subhanahu wa taala yang sifatnya hablum minallah, kita juga harus mengadakan hubungan antar manusia, yaitu hablum minannas. Dengan bulan Syawal ini, mari pada kesempatan ini kita gunakan sebaik-baiknya, karena di dalam pergaulan tidak mungkin tidak ada perselisihan di antara kita. Tentunya satu dengan yang lain pasti ada perselisihan di antara kita. Oleh sebab itu, mari pada kesempatan siang kali ini kami juga mengucapkan minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin. Mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya basa-basi, tetapi dengan tulus ikhlas kita mohon maaf kepada saudara kita. Dendam kusumat yang ada di dalam hati kita, mari kita hilangkan. Mudah-mudahan tahun ke depan kita mendapatkan rahmat dan ridhonya, sehingga kita dalam menjalankan syariat Islam, menjalankan perkebaktian kita kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa mendapatkan petunjuk dan hidayahnya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, saat ini bulan Syawal penuh berkah ini, mari kita gunakannya sebaik-baiknya. Oleh karena itu, apabila kita sebagai anak mempunyai kesalahan kepada orang tua, seperti dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibra ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu ufi wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Yang artinya Allah telah memerintahkan agar supaya kamu jangan menyembah selain Allah, dan berbuat baiklah kepada kedua orang tua. Jika seorang di antara kedua telah tua atau keduanya telah berumur lanjut dalam pemeliharaanmu, janganlah engkau mengeluarkan perkataan yang kasar kepada keduanya, dan jangan pula engkau bentak, dan hendaklah engkau mengucapkan perkataan yang mulia, yakni lemah lembut. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itulah perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai anak, janganlah kita sampai mengucapkan perkataan-perkataan yang kasar terhadap orang tua. Apalagi orang tua kita ini sudah tua. Dalam asuhan kita harus menjaga kedua orang tua kalau orang tua kita ini masih hidup. Perjuangan orang tua tatkala kita masih bayi itu sungguh luar biasa, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang sekarang ini hadirin, saya sering mendengar anak-anak kita seperti golongan kita memelihara atau merawat anak dua saja sudah sulitnya bukan main katanya. Bahkan kita diperjuangkan oleh kedua orang tua kita menjadi istilahnya orang yang mempunyai pekerjaan tetap. Tidak seperti orang tua-tua dulu kita. Orang tua dulu kita ini punya anak, ada yang 8, bahkan 9, bahkan ada yang 12 anak. Saudara saya itu ada 9. Bagaimana orang tua kita untuk memberikan nafkah kepada 9 anaknya, bahkan pekerjaan 1 hari ini cukup untuk makan 1 hari. Tapi kalau kita sekarang ini, kita kerja 1 bulan bisa untuk makan 2 bulan. Tetapi kita tidak banyak yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, janganlah kita membentak kedua orang tua kita sehingga orang tua kita sakit hati. Kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala lahir ke muka bumi ini
oleh kedua beliau itu dengan sungguh-sungguh merawat kita, yang notabene mempunyai harapan anaknya lebih baik kehidupannya daripada bapaknya atau ibunya, yang susah payah untuk mencari nafkah menghidupi seluruh keluarganya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, banyak generasi muda yang sekarang ini meremehkan, tidak mengindahkan peringatan-peringatan orang tua. Dia merasa bisa bekerja sendiri, menghidupi diri sendiri, dan merasa sudah tidak perlu pembiayaan dari orang tua, sehingga sangat meremehkan orang tua yang dulunya berjuang mendidik, membesarkan kita sampai saat ini kita bisa berdiri sendiri di atas kedua kaki kita masing-masing. Sungguh sangat berdurhakalah kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala apabila kita menyia-nyiakan kedua orang tua. Ini masih dalam bulan Syawal. Apabila kita masih mempunyai kesalahan kepada kedua orang tua kita, mari kita sungkem, kita mohon maaf kepada kedua orang tua kita. Mudah-mudahan kesalahan-kesalahan kita ini diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan biarkan orang tua kita ini sampai istilahnya kalau kita mampu bilang kelaparan atau minta-minta, sungguh kita sebagai putranya atau anaknya kita adalah orang yang durhaka terhadap kedua orang tuanya. Ada sejarah di dalam Alkitab, ada sebuah kisah ditulis dalam kitab Adabul Islam fi Nizamil Usra, karangan Asyikh Al-Ustadz Muhammad bin Alwi Al-Maliki, diriwayatkan oleh Asy-Syabani, diceritakan oleh Abbas Al-Asam dari Awam bin Hisyab. Dia berkata, aku singgah di suatu kampung, dan di samping saya berhenti ini ada suatu kuburan. Ya, ini hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sedikit sekali yang ingin saya sampaikan. Jadi bentuk kasih sayang kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala, mari kita refleksikan dalam kehidupan sehari-hari. Mudah-mudahan kita senantiasa dengan berbakti kepada kedua orang tua, hidup kita senantiasa mendapatkan rahmat dan hidayah, berkah. Kita tidak akan mengalami kesulitan yang kita laksanakan di dunia ini. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Apabila ada kesalahan ucapan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mungkin itu salahnya dari saya, dan apabila ada benar, itu benarnya dari Allah Subhanahu wa taala. Mungkin itu yang dapat kami sampaikan. Terima kasih. Barakallahu li wa lakum bil ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim, wa qur rabbi warham wa anta khairur rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim, inna Allaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ورضي الله عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل أولادنا وأهلنا وأقربنا من الخير والعلم ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صوموا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. دروس كانت فقد كسر. اللهم الله أكبر. الله أكبر. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الله أكبر الله سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر سمع الله لمن حمده
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله